Hello viewers ho le subscriber ho, nabonchauvin ka channel a kahin lemcheh uvin, nangho ngailutna jal le support na jal in video thah thah sem thei in ka um in, hijeh chun nachung jeh uva kipa thu kahin sei in. Chule tuni nikho a ihin sei ding u chu ahile, jan sot nung teng ineh ding uva pha neh le chah 13 ho ihin sei ding u ahin, adih dih a jan a imut thei lou nei nahile, hiche video hi nanga dinga hung kisem ahin, hijeh chun video hi apatna kipat a achaichan gei ana ngai teitei din jong kahin temcheh uve. Jan sot nung teng ineh thei u chu akhatna a mot ahin, mot hi jan keu hilou, jingkah chule sun jongle ineh thei u ahi. Chule mot na hin magnesium le tryptophan ajao jeh hin, jan a imut jong hatah in anopsah in ahi. Chule tahsa hahsahtu a pang carbohydrate jong atam jeh chun, serotonin le neurotransmitter jong hatah in akhansah in, hichea kon chun itahsa le ilungthim jong hi akicholdo sah in, chule potassium jong ajao jeh chun, hichun itahsa lah a ithisan le tuilhi pule a pang jong hi akithopi jeh chun, nomtah in jong tuilhi le thisan ho jong itahsa a hin achesah thei in ahile, noptah a kicholdona jong eipeh jeh u chun, mot hi jan sot nung teng neh dingin aphan ahi. Anina chu hile bongnoi ahin, hiche bongnoi pen hi bazar a kijoh everyday powder vang khu ahipon, bongnoi thengsat bongpi noi a kilhoh lha khu om ding, chule alum hiu hiu pen khu imut masang le don ding. Ajeh chu hiche bongnoi a khu tryptophan ajao jeh a chu gangtah a imut hi asosah uva a, hiche petna khu imut le nomtah jong kimu thei. Chule bongnoi a hi calcium jong ajao jeh a chu igo le ichang jong akhansah in, chule lunggim jan a kigel gel jing ti jong hi hatah in asunem in ahi. Hijeh a chu jan sot nung teng nagil ahung kel ahile bongnoi athengsat pa hi alum hiu hiu khu nadon ding ahi. Athumna chu bu ahin, bu a hi tahsa hahsahtu a pang carbohydrate ajao jeh chun, hichun serotonin hi asemdoh in, hichea kon chun jan a imut sonna jong hi asosah in ahi. Chule bu a hi tryptophan le glycemic index alhom jeh chun, ithajung lah a hin, ithi a hin ol ol in tha achesah in, ahile hichea kona chu nomtah a kicholdona jong hi asosah ahi. Alina chu kolbu kikangpuh ahin, hiche kolbu kikangpuh pen hi calorie alhom in, hiche a fiber jao pen chun carbohydrate asemdoh in, chule carbohydrate a kon chun serotonin jong hi hatah in ahung khang in ahile, hichea kona chu ilungthim le itahsa hi kichol a, jan imut masanga hi kolbu puh ineh ahile hin imut jong hi asosah uva ahi ti jong chu ihetdoh thei u hintin, hinla ihet ding uva pha khat chu hile, tamtah tah neh vang hi bol lou ding, chule kolbu hi ikan tengle thao hahsah val malcha athah thei ho hi bol louvin apha in ahi. Ajeh chu ihan neh val a ahile isunga hi digestion um thei kit lou a, imut jong hi asuhboi thei hijeh a chu aphabep chat hi neh in aphan ahi. Angana chu walnut ahin, hiche walnut pen hi jan sot nunga imu thei lou ho a dingin ineh ahile, jan a nomtah a kicholdona jong hi asosah in, ajeh chu walnut a hi melatonin le tryptophan ajao in, chule ama hi omega 3 fatty acid ajao in, hichun jan a noptah imutna hi hatah a khansah hijeh a chu imut masa walnut jong hi neh in aphan ahi. Agupna chu almond ahin, almond hi thei amu nei ho lah dinga damtheina pen khat chu ahin, ama hin jan imut sona pa hi hatah in akhanbe sah in, chule magnesium tam ahi jeh chun, hichun ithajung ho thujo theina pa jong hi anei in, chule almond a hi tryptophan le amino acid ajao jeh chun, hichun harmony melatonin hi hatah in asemdoh in, hichea kona chu imut ding dolbang tah a hi imut jong hi asosah in, chule ama hi low glycemic index lhom ahi jeh a chu, hichun itahsa ithajung lah hi glucose khu ache ding dolbang tah ol ol a ahin chesah teng, hichea kona chu nomtah a kicholdo ji ahi. Hijeh chun jan asot nung teng almond hi ikhut dim khat tabang hi neh jin aphan ahi. Hichea kona chu imut jong hi anopsah ahin, hichu hilou a le almond hi butter a kisem pa khu ineh thei u ahi. Asagina chu Cherry ahin, Cherry a hi melatonin ajao jeh hin, imut jong hi asosah in, chule Cherry a hi melatonin keu hilou a, antioxidant le anti-inflammatory compound ajao jeh chun, hiche hin itahsa le ilungthim hi athajo in, imut theilou a ilunglipna pa khu, aman asuhnem a chua khu, nomtah a hung imut so theina pa khu eipeh u ahi jeh a chu, Cherry hi imut masanga neh in jong apha in ahi. Agitna chu kiwi ahin, kholgilna nei miching mithem hon aseina uva chun, kiwi hi nilhah langa ni ineh ahile, anelou ho sangin pungkal ni hi aki imut sao jo in, chule imut jong hi hatah in anopsah in ahi atiuvin ahi. Chule kiwi a hi vitamin C, vitamin E hi atamin, chule serotonin le folic level of hormones, chule neurotransmitter jong hi ajao jeh chun, hichea chun imut anopna pa jong hi hatah in akhanbe sah in, imut jong hi anopsah in ahi. Chule phytonutrient chemical ajao jeh chun, hichea kona hin imut dan jong hi asaosah thei in ahi. Chujeh a chu jana imut theilou nei nahi a le, na imut masang le kiwi ni ana ne inlang, chujou le ana mu le chun, jana nomtah a na kicholdo thei ding ahi. Akona a chu ahile oatmeal ahin, ahilou a le brown rice, eipao a chun chang le mim akiti in, hiche ho hi ineh ahile, hichea kona hi tryptophan ajao jeh a chu, ilhuh sung langa hi na ahin toh a, hiche chun imut sona ahin semdoh ahin, chule hiche chang le mim lah a hi magnesium ajao jeh a chu, hichun imut so vahna asemdoh sah a, imu theilou ho dinga imut hung sosahna jong khu anei ahi jeh a chu, jan asot nunga hi imut theilouna inei a ahilou ahile, igil ahung kil kha ahile, oats jong khu ineh uvin jong apha in ahi. Asomna chu nga ahin, nga hi ajat chom chom aumin, hinlah chulai lah a chu adih dih a, salmon toh tuna kiti nga hi ahoi dehset in ahi. Hiche ahoina chu ahile ama a hi vitamin B6 ajao jeh chun, hichun melatonin hi asemdoh in, chule jana noptah a kicholdona jong hi asemdoh in ahi. Hiche melatonin kiti hi ipi ham tile, muthim lah a i imut teng le imut sona hin semdoh pa khu ahin. Hiche salmon toh tuna kiti nga hi ineh teng ahile, melatonin hi tamtah ahin semdoh teng le imut sona jong hi a level hi sang a, hichea kona chu nomtah a kicholdo thei ahi. Asom le khatna chu ahtui ahin, ahtui hi jingkah keu a neh thei ahipon, jan imut masanga ineh ahi jongle hichun imut sona jong asemdoh thei ahi ti jong chu ihet diuvin apha in, ahtui khu kan ding imut masang le hichu themkhat iga neh ahile gangchal a imut sona hi asemdoh ahi. Ajeh chu ahtui a hi magical substance kiti tryptophan ajao jeh a chu, hichun i imut sona pa hi akhansah a chea kona chu gangtah a ki imut soh jeh a, lupna ijotna i imut teng le nomtah a kicholdo thei ahi. Asom le nina chu hile yogurt ahin, yogurt hi eipao in bongnoiju akiti in, kouna jat chom chom min jong inei thei u ahin, kimkhat in jong dahi tia kou jong aumin. Hiche yogurt na hi calcium jao ahi jeh chun, itahsa a dinga hin apha in, an phatah ahin, chule igu le ichang jong akhansah in, gu le chang jong hi hatsahtu in apangin. Chukeu chu hilou in, hichea hin melatonin le tryptophan ajao jeh chun, imut so jong hi hatah in akhansah in, imut jong hi asovahsah thei in ahile, jan kicholdona jong hi nomtah a ikicholdosah thei u ahi jeh a chu, jan sot nung teng yogurt jong hi, bongnoiju jong hi idon thei jiu ahi. Achaina asom le thumna chu khuiju ahin, khuiju hi iti bol ding ham tile, ama hi angan a hitia ga don jing ding ahipon, tuilum hiu hiu themkhat toh jong hin mix a, imut masanga don thei. Anina a chu bongnoi thengsat toh khun hal a lum hiu hiu a don thei. Athumna a chu mot toh jong hin hal a chule neh thei. Alina a chu hile mot toh, ahtui toh, khuiju jong hi abon a mix khom a, hal khom a, imut masanga ineh ahi jongle, hiche ho jouse chun gangtah a imut sona hi ahin semdoh a, chea kona chu nomtah a kicholdona jong asemsah thei. Ajeh chu khuiju a glucose jao pa hin, ricin kiti hi ipi ham tile, ricin hi jana imut theilouna, ilunglipsahna pa khu, hiche khu asuhnem a, hichea kona chu jana imut theilou a, haha jinga ilunglipsah sanga ho, ilungthim khu, hitia hi hung imut sohna pa khu ahin semdoh a, chea kona chu i imut tengle nomtah a kicholdona eipeh u ahi. Hijeh a chu jan imut theilouna nanei tengle khuiju jong hi don thei ahi. Khuiju ken kasei pen hi hile bazar a mihem in asem thu chini jaona pa khu ahipoi, khuite mong mong in asem u, aju khu hiche hi lou ding ahung hi tengle ahoi dehset in, ajeh chu khui hon gamjang a thingtin pahcha tin a lou ajat jat ahin lah khom uva, amahon asem u ahi jeh chun, hiche tahsa a dingin jong damtheina in apangin, adih dih a lou ding ahung hi tengle hin ahoi mama jengin. Hinlah bazar a artificial mihem in asem thu khu chini jong ajao jeh in, hiche khu tahsa a dingin vang aphat lou jeh chun, ahithei chan a khuiju thengset pa joh hi iman ding uvin jong kahin tem uvin ahi. Ole, achunga 13 neh thei ihin sei ho hi ihe tauvin. Hiche chungchon a isei be nom u chu hile, neh thei ahi ti vanga tampi tahtah neh jong hi tahsa a dinga effect um thei, imut mona jong asemsah thei ahi jeh chun, ineh teng uva le chingthei tah a, imut suna kham, lou ding kham ineh diuvin jong ikitem uvin ahi. Chule tunia video hi navetna, naphatchompi ahile, naloi napai, nasopi u le naote jong nathotson dingin jong kahin temin, akit video jongle damtheina thu ihin sei kit ding u ahi jeh chun, ibonchauvin imun amun cheh uva ana damsel utin, akit video kimuto din jong kahin tem uve.